Ini kagak tak ke dia, ini pernah kelebet ke betul. Wah, jangan mana kok aduh, udah Saya apa nyok? Betul, tak tahu. Oh iya, tengah ya. Di tengah ini kaca. mau di rendah mana yang Babin. urun dah dokter baru ke bahasan dono. Tahu. Kau yang lain dulu, kau tahu suntik ke pulika, sudah suntik naik 1.000. Pas kering kan, terus dia kontrol si penyakit kan. Ambo iba dengan 5 tahun nak kopi, 3 berat jalan. Anak dia ya. Nggak kerja kan? Bismillah. Ya. Hah? Kan Iya. terus. Ini sopre mata kan. Pedas. Sekeren kan, Bang. Belak berarti online kan. Dia ngerasa ki demang tak fondasi lagi. Oh, ayah ini dong. Mendek tahu tu dong. Tak lengam tu. Lengam. Oh, ya. Oh, dekik. Ada ubang lecak. Mak besar ke apa? Tujuh. Membetul itu adalah mayoritas. Bismillahirrahmanirrahim. Lengan dia. Iya betul tidak apa-apa mengurangi. Belum mandi rumah. Oh, tak bisa. Udah nggak takut main. Ini kalau berdua apa? Hubungan aja selalu. Enak. Jangan main di luar rumah. Tahu dia. Ini si lu 6 bola yang ngawal kia. Iya pasang. Udah ada. Belum. 165. Di sebulan. Oh, berarti pernah ada 200-an orang. Ada tak ada banyak bulan kan? Beli bidang kan aja. Untuk tanggal 15. Tanggal 15. Ini bulan mau minta audio. Kalau tahun.
Kaki orang di tengah kan awal itu. Din. Aja lah kena. Oh, tenang. Kalau boleh Gak salah, bagus. Oh. Betul. Keren nanti kerja sangat. Ada nak ayo. Tenang, jangan dulu. Jadi bicara anu TV ini sudah beli pasang aja. Kalau nggak pasang, beli mah nggak bisa. Kalau beli, aku seperti itu. Bukan memang di pulang tentu bisa. Berapa siap? Enggak masuk ya. Saya berhasil. Hah? Sudah berhasil. Kalau apa malam nggak hari ya dia nggak apa sudah kerja Gue suruh gue cek lagi. Kepengenan memang. Sini dulu. Iya, motor. Sejak Iya, ini macam beli langsung. Ada kan bu? Bu, mana ni lah? Ada itu mana je lah? Ratus belum jatuh. Kemarin pernah ada berapa? 200 lebih. Bulan depan tak ada berapa. Bulan depan normal. Nah, kalau sebelum. Baru sudah tahu. Hah? Iya ni. Oh, terus. Masa badannya kalau saya berenang dia. Sakit kan? Baju lucur. Sakit. Bisa. Ah. Belum dia pulang karena benda. Bukan sakit. Bisa lah.